Feria secunda infra hebdomada in secundam per annum Salvete fratres et sorores sum Nelson Medina ordinis predicatorum et ex Sancti Evangelii secundum Lucam In illo tempore venit Iesus Nazaret ubi erat nutritus et intravit secundum consuetudinem suam die sabbati in synagogam et surrexit legere. Et traditus est ili liber profete Isaie, et ut revolvit librum in venit locum ubi scriptum erat. Spiritus Domini super me, propter quod unsit me evangelizare pauperibus, misit me predicare captivis remissionem, et cecis visum, dimitere confractos in remissione, predicare annum Domini acceptum. Et cum plicuis librum, redidit ministro et sedit, et omnium in synagoga oculi erant intendentes in eum. Cepid autem dicere ad illos, odie impleta est ex scriptura in auribus vestris. Et omnes testimonium illi davant, et mirabantur in verbis gratieque procedevan de ore ipsius, et dicevant, nonne ic filius est Iosef? Et ait illis. Utique dicetis mici anc similitudinem, me dice curate ipsum, quant audivimus facta in Cafarnaum, fac et in patria tua. Ait autem, amen dico vobis, nemo profeta acceptus est in patria sua. In veritate autem dico vobis, Molte vidue erant in diebus Elie in Israel, quando clausum est celum anis tribus et mensibus sex, con facta est fames maña in omni terra. Et ad nulam hilarum misus est Elias, nisi in Sarepta, Sidonie, ad mulierem viduam. Et multi leprosi erant in Israel, sub Eliseo profeta, et nemo eorum mundatus est, nisi naaman sirus. Et repletis unt omnes in sinagoga ira e caudientes, et surrexerunt, et ei ecerunt ilum extra civitatem, et duxerunt ilum usque ad supercilium montis, superaquem civitas ilorum erat edificata, ut precipitarent eum. Ipse autem transiens per medium ilorum ibat. Verbum Domini. En aquel tiempo fue Jesús a Nazaret donde se había criado, entró en la sinagoga como era su costumbre los sábados y se puso en pie para hacer la lectura. Le entregaron el libro del profeta Isaías y desenrollándolo encontró el pasaje donde estaba escrito, El Espíritu del Señor está sobre mí porque Él me ha ungido, me ha enviado para anunciar el Evangelio a los pobres para anunciar a los cautivos la libertad y a los ciegos la vista, para dar libertad a los oprimidos, para anunciar el año de gracia del Señor. Y enrollando el libro, lo devolvió al que le ayudaba y se sentó. Toda la sinagoga tenía los ojos fijos en él. Y él se puso a decirles, hoy se cumple esta escritura que acabáis de oír. Y todos le expresaban su aprobación, y se admiraban de las palabras de gracia que salían de sus labios, y decían, ¿no es este el hijo de José? Y Jesús les dijo, sin duda me recitaréis aquel refrán, médico cúrate a ti mismo, haz también aquí en tu tierra lo que hemos oído que has hecho en Cafarnaún. Y añadió, os aseguro que ningún profeta es bien mirado en su tierra. Os garantizo que en Israel había muchas viudas en tiempos de Elías, cuando estuvo cerrado el cielo tres años y seis meses, y hubo una gran hambre en todo el país. Sin embargo, a ninguna de ellas fue enviado Elías, más que a una viuda de Sarepta, en el territorio de Sidón. Y muchos leprosos había en Israel en tiempos del profeta Eliseo. Sin embargo, ninguno de ellos fue curado, más que Naamán el sirio. Al oír esto, todos en la sinagoga se pusieron furiosos y levantándose lo empujaron fuera del pueblo hasta un barranco del monte en donde se alzaba su pueblo, con intención de despeñarlo. Pero Jesús se abrió paso entre ellos y se alejaba. Palabra del Señor: Kai hu en καί εισέλθεν κατά το αίωθος αυτό, εν χεμέρα των Σαββάτων, εις συνακογέν, καί ανέστε ανακνώναι, καί επεδόθε αυτό βιβλίον του προφέτου Εσάιου, καί αναπτύξας το βιβλίον χεύρεν των τόπων χου εν και πνεύμα κυρίου επε με, χου εινεκεν έχρισεν με, ευαγγελίσας θα απέσταλκεν με κρύξαι αιχμαλώταις άφεσιν, καί του φλόης ανάβλεψιν, αποστέλαι θεθραουσμένους εν αφέσαι, κρύξαι εν ιαουτών κρύου δεκτών. Καί πτύξας το βιβλίον, αποδούς το υπερέτε εκάθισεν, καί πάντων χωιόφθαλμόι εν τε συναγωγέ, έσαν anetizontes αυτό. Erxa to de lege in pros autus, hotis emeron peplero taige grafea haute entois tois osin humon. Caipantes emartyrun auto, cae ezaumatson epi tois logois tes jaritos tois ecpore uomenois ek tu stomatos autu, cae elegon, uhi hui os estin Iosef kai eipen pros autus pantos ereitemo iten parabolent auten e atre therapeuson seuton, hosa ekusamen genomena eisten kafarnaum poieson kai hode en te patridi eipen de amen lego humin hoti udeis profetes dektos estin en te patridi autou επαλεθέγιας δε λέγω χιμήν, πολλά η έσαν εν τα εις χεμέρα ελίου εν το Ισραήλ, χότε εκλέησθε χω ουρανός, επί έτε τρία καί μένας χέξ, χως εγένε το λιμός μέγας επί πάσαν τεγκέν, καί προς ούδε μίαν αυτόν επέμφθε ελίας, έιμε εις άρεπτα τε ειδονίας, προς γυνάει καχέραν. kai poloi le esan en to Israel epi Elisaiu tu profetu kai udeis auton e kazariste e imen aiman kai e plestes an pantes thimu en te synagoge aku on te kai anastantes exebalon auton exotes poleos kai egagon auton geos obthrius tu horus efu hepolis polis o kodometo auton hoste kata kremnisai auton autos de dielthon dia auton ho logos tu kyriu dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.